Джоргуыбайы бӕрӕгбонмӕ кувинӕгтӕ алчидӕр йӕхи хӕдзары кӕй нӕ кӕны, уый нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ иртасджытӕ растыл нӕ нымайынц. Ома, ӕнӕмӕнг хъӕуы, цӕмӕй чъиритӕ, бӕгӕны ӕмӕ нывонд кусарт дӕр хӕдзары конд уой. Афтӕмӕй та сӕфы бӕрӕгбоны сакралон мидис. Бӕрӕгбоны традицитӕй ма цы аивта, цавӕр ӕгъдӕуттӕ баззадысты рохуаты ӕмӕ раздӕримӕ абаргӕйӕ йӕ ныртӕккӕ куыд бӕрӕг кӕнынц, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ аныхас кодта Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты хистӕр кусӕг, историон наукӕты кандидат Багаты Аланимӕ. Сӕ ныхасмӕ ма сын байхъусӕм. Раздӕримӕ абаргӕйӕ бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ зынгӕ фӕивтой, уӕлдайдӕр та горӕты. Ерын, зӕгъӕм, Остырджи къуыримӕ хъуамӕ алы хӕзор дӕр дойд бӕгӕны бахсыстой, бахсидын хъуыди бӕгӕны. Фӕлӕ-иу ерын бӕгӕны стӕмтӕ ӕхсидынч, фылдӕр боканчыл хӕнгӕ. Кусорт дӕр-иу уӕдӕ куыдӕй зыгътон, афтӕмӕй раздӕр алы хӕзоры дӕр уыдис ерын кусорт дӕр стӕмтӕ кӕнынч, фылдӕр балхӕнынч дуканийы ртӕ фӕрскы, мӕ хаусы ртӕ фӕрск рывӕрынч сӕ фынгыл. Ерын кувинаг чъиритӕ дӕр чъиритӕ кӕнынч фылдӕр, уыдонӕй дӕр арӕхдӕр цӕ кӕнынч ӕлхӕнгӕ. Раздӕр та-иу цӕ кодтой нӕмӕнг хӕзары, кодтой цӕ сыгъд дӕр-иу сӕрма сыгъды хуыз дӕр-иу рывӕрдтой чъиритӕн. Мӕнӕу дӕр уӕдӕ мӕнӕуы хуыз дӕр райкодтой чъиритӕн ссад. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фтанол у, фылдӕр ӕлхӕнгӕ ӕмӕ ӕлхӕнгӕ сыбӕлхӕн чӕумӕй скӕнынч. Ахӕм мӕхӕудом фӕивтой. Ерын ма афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ мӕнӕ абон изӕр дӕр рахон-бахон кӕнын байдайынч. Абон изӕр фылдӕр хъуамӕ бадой бинонтӕ сӕхӕдӕг. Ерын-иу кӕд исчи балшы уыди, уӕддӕр тырныдта. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕй исты рохуаты баззад? Бирӕтӕ ерын зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнчмӕ рух дӕр куыд фӕкӕной. Ерынӕй бирӕтӕ хъыгагӕн, бирӕтӕ кувын дӕр нал зонынц, бирӕтӕ гъдау бӕрӕгбонимӕ баст ӕгъдӕуттӕ куыд сты, уыдон зонгӕ нӕ кӕнынц ма сӕ куыд уыдысты, ма сӕ ерынӕй кӕд афтӕ нӕ кӕны, уӕд ӕй рох кӕны, уӕдӕ куыд у. Ӕмӕ хъыгагӕн афтӕ сыдӕртӕджы рохуаты зайынц. Джеоргуыба бӕрӕг кӕныны традицитӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц, дӕумӕ гӕсгӕ? Чидӕр сӕ ххӕст кӕны, чидӕр та сӕ нал ӕххӕст кӕны. Ерын уый нӕ сорт куыд фӕивта, уымӕ гӕсгӕ дӕр у, чи йӕ куыд зоны, уымӕ гӕсгӕ дӕр у бирӕвӕрсыг ницымӕ бирӕ ӕфсӕнттӕ ис, фӕлӕ фылдӕр сорт кӕй фӕивта ӕви мӕ бостысты. Ис ма ахӕм ирон адӕм, нырма зӕвгар сты, мӕ раздӕр куыд кодтой, афтӕ кӕнынц. Уӕлдайдӕр мӕнӕ хъӕуты чи цӕры, хъӕуты, стӕй хохаг хъӕуты та уӕлдайдӕр уыдонӕй раздӕр куыд кодтой, афтӕ хъавынц мӕ бӕрӕг кӕнынц. Раздӕр куыд бӕрӕг кодтой бӕрӕгбон? Раздӕр ӕй бӕрӕг кодтой афтӕ. Ерниу бӕрӕгбон ӕрцыдис Джиуӕргуыбайы мӕйы ӕртыккаг хуыцаубонмӕ. Галӕргӕвдӕн хуыцаубонӕй хонынц, мӕнӕ знон уыдис, гал нывонд кӕмӕ уыди, уыдон-иу ӕвсы бон ӕргӕвстой гал. Мӕ-иу галгуывд скодтой, хиуӕттӕ сыхбӕсты-иу фӕхуыдтой афтӕмӕй. Дарддӕр къуырисӕрӕй Къуырисӕр фӕссихор, къуырисӕрӕй дыккаг ӕхсӕвмӕ Уастырджи ӕхсӕв хуыйны. Ма хеуӕд дӕр кодтой алы хӕзор дӕр кусорт. Гӕнӕны ма алчидӕр хъуамӕ туг суагътой, тофт ахӕм ӕгъдау уыдис мӕ ерын фылдӕр ӕргӕвстой фыртӕ, сӕгътӕ, фӕлӕ уый кӕй бон нӕ уыди, уый сӕныкк дӕр ӕргӕвста, уӕрыкк дӕр, уӕддӕр туг хъуамӕ суаза хӕзоры. Ноджы ма-иу бӕрӕгбонмӕ сӕрмагондӕй бахсыстой бӕгӕны, арахъ дӕр-иу рауагътой, ӕмӕ-иу арахъ куы уагътой, уӕд-иу ын йӕ фыццӕгтӕй райстой, мӕнӕ Джуаргуыбайы бӕрӕгбонмӕ ма-иу хицӕнӕй ӕвӕрд уыди. Бӕгӕны та-иу Джуаргуыбайы къуыри размӕ сӕрмагондӕй бахсыстой. Ерын Уыдон стӕй нывонды, куыд загътон, афтӕ нывонды рахизӕртӕ фӕрскы, стӕй ӕртӕзыхонтӕ скодтой ӕмӕ уыдонимӕ нӕлгоймӕгтӕ ссыдысты Уастырджи кувӕндӕттӕ. Уыди алы ирон хъӕуы ма ввахс ис, ерын дӕр ис, ма раздӕр дӕр уыдис. Ерын хонгӕ дӕр кодтой афтӕ куыд хистӕрӕй. Уымӕ раздӕр ссыдысты. Ерын сыхы хистӕр, мыггаджы хистӕр, уый-иу Уастырджи куывд кодта раздӕр, мӕ уымӕ бацыдысты фыццагдӕр, иннӕтӕм та фӕстӕдӕр. Афтӕ иу ахаста нӕхъӕн къуыри, стӕй къуыри куы рацӕуы, ерын иннӕ къуырисӕры фӕссихорӕй. Уый дӕр Уастырджи изӕр хуыйны, мӕ тауди Уастырджи фӕзӕхсӕн изӕр, Уастырджи фӕзӕхсӕн ӕхсӕв, уӕд ирон адӕмы хъуыдымӕ Уастырджи фӕстӕмӕ уӕлӕрвтӕм ссӕуы. Ерын нӕуидӕр сӕ хъуыды афтӕ уыди, абон Уастырджи рхизджени зӕхмӕ, ӕмӕ Зилджен Ирыстоны хъӕутыл, сыхтыл кӕсджени адӕм сӕхи куыд дарынц, сыуагцӕми куыд кувынц. Бӕрӕгбон баст у Уастырджимӕ, табу йӕхицӕн. Уастырджи у ирон адӕмы зӕдтӕн уӕдчӕн сӕ сӕйрагдӕр ирон пантеоны уыдис бирӕ зӕдтӕ, фӕлӕ Уастырджийӕн уыди уӕлдай бынат. Ерын куы зӕгъӕм, уӕд ацы бӕрӕгбон цӕуы нӕ историйы арфмӕ, незамантӕм. Фӕстӕдӕр мӕнӕ чырыстон дин, пысылмон дин куы райстой, уӕд фӕивта. Уый размӕ Уастырджи ерын куыдӕй зӕгъӕм, Уастырджи Хуыцауӕн ӕмсӕр уыдис. Уастырджи ма у лӕппуйӕ лӕггы куы йӕм фӕкувынц, уӕд байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг. Мӕн ам дӕр уыдис стыр мидис. Нӕ кӕстӕртыл нын ауды мӕ цы хуызӕн росӕвджысты, куыд росӕвджысты, уый дӕр Уастырджийӕ кӕнгӕ у. Ӕмӕ йын тынг тыхджын дын уыди сакралон мидис ирон адӕмы хъуыдымӕ ерын дӕр ын ис. Ерын ма ирон ӕгъдауыл хӕст чи сты, уыдонмӕ уӕддӕр тынг кадджын у ӕмӕ тынг ахады ирон адӕмы сӕстасы бӕрӕгбон.